Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Аҟәа имҩаԥысит акультуреи аспорти еидызкылаз афестиваль «Абаза» ахыркәшара. Аныҳәа иаҭааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, апарламенти аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, асасцәа. Афестиваль ахыркәшара иазкны аныҳәа аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Кавказ ашьхарыуа жәларқәа рыкәашара, рышәаҳәара, рчысхқәа ргьама абара, ажәытә қьабз аазырԥшуа ақәыргыламҭақәа. Ирацәоуп уи адагьы макьаназ иаҳзаамыртуа ҳфестиваль амаӡақәа. Абарҭқәа зегьы аҭааҩцәа ирзыԥшуп. Уажәы ҳаиасып нас аныҳәахь. Зегьы ззыԥшыз аныҳәатә усмҩаԥгатә ҳалагара егьагым. Афестиваль аҭааҩцәа асцена аҿаԥхьа еизнагоит ихааӡа игаз ашәа. Уи алагьы ихацыркхеит аԥсуааи абазеи рҟазаратә коллективқәа еицырзеиԥшу аныҳәатә программа. Афестиваль шьақәгылан атематикатә ҭыԥқәа рыла. Урҭ руак азкын Абаза араион иаҵанакуа ақыҭа Ельбурган аетнографиатә музеии Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеии еиццәырыргаз аекспозициақәа. Ельбургантәи амузеи иаҭаауаз аекспозициақәа рмакет кылкаан иҭырҵаауан. Уи адагьы ицәыргақәҵаз иреиуан абаза жәлар ржәытә милаҭтә маҭәа, аԥсуааи абазақәеи ҳаамҭазтәи рынхашьа аазырԥшуаз ахсаала, убасгьы архивтә ҭыхымҭақәа. Арҭ акәакьқәа зегь иаадырԥшуаз акы акәын, ҳажәларқәа шеидкылатәу. Даараӡа ибзиоуп авыставка, аиаша шәасҳәап, даараӡа акы аҵкыс акы ҳгәаԥхоит, иалаҳхра ҳаздыруам. Абжәы иааиз ҳасасцәа ԥшӡаӡа ҳшырԥылаз еиԥш, еснагь абас ҳарԥылалааит. Афестиваль атематикатә ҭыԥқәа зегьы аамҭакала аус еицыруан, досу иаҳа игәы иақәшәаз дахәаԥшуан, дазыӡырҩуан. Имҩаԥысуаз ахәылԥаз аҿы ихадаз апрограмма азкын абаза жәлар ржәытә қьабз. Абазаа рҟны аҭаца даазгаз аҩныҟа дшыҩнаргало аазырԥшуаз ақәыргыламҭа маҷ убла хнакуан. Еи, џьамааҭ! Шәырԥыл асасцәа! Днажәгыл аҭаца! Абаза аҭаца лаагара мҩаԥысуан жәлар ринструментқәа рарҳәарала, уи адагьы ари ақьабз ахҳәаа азыруан абаза бызшәала. Ҵра бымазланыз сбаиҳәахьеит ҳәа, длықәнашылеит аҭаца. Афестиваль «Абаза» аҭааҩцәа убасгьы ирзыԥшын абаза жәлар рмилаҭтә чысқәа рыла ирхиаз аишәа. Иуҭахызар басҭа, мамзаргьы чамыкәа. Арҭ абаза фатәқәа баны аганахь узгыломызт, урҭ ргьама абаразы агәарангьы ҟалеит. Это у нас называется хынкьал халва. Делается с теста, тесто жарится. И всё вот это потом там с мёдом жарится и разрезается. Можно и поменьше делать, можно и побольше делать. Это у нас сладкий рис на жжёном сахаре со сливочным маслом, и изюм добавляется. Мы всё привезли, чтобы вы попробовали, чтобы мы ещё были ближе. Мы и так братья. Мы хотим, чтобы вы к нам приезжали, свои блюда вот так делали, мы встречались, чтобы наши детки, наше будущее знали, что мы готовим, как мы готовим, чтобы они не забывали, передавали своим детям. Афестиваль даҭааит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Урҭ аныҟәарақәа рзеиҿкаан, ирыхәаԥшит ицәыргаз аусумҭақәа. Убасгьы агьама рбеит ҷыдала Ҟарачы-Черкесынтә иаагоу аҳәса рхеилак «Алашара» алахәылацәа рнапала иҟарҵаз абаза чысхқәа. Акультуреи аспорти еидызкылаз афестиваль «Абаза» ахықәкы хада нагӡахеит ҳәа азырыԥхьаӡоит уи аиҿкааҩцәа. Дара ирҭахын ҳажәларқәа реизааигәатәра, уи ахьынӡарықәҿиаз рҳәоит дара рхаҭа. Любое событие, которое нас объединяет, которое позволяет нам видеться, общаться, делиться, говорить на родном языке, рассказывать друг другу об истории, о своих близких и родных, всё это очень важно. А такое мероприятие, такое событие, это как воздух необходим, потому что мы многое упустили, много времени была пауза, слишком длинная пауза. И мы, я думаю, что так активно будем его нагонять, будем общаться, будем разговаривать и будем решать, как будем взаимодействовать, чтобы каждый день мы становились успешнее и успешнее. Ҳтәыла аҟны афестиваль «Абаза» аиҿкаара аидеиа цәырҵхьан шықәсқәак раԥхьа, аха усҟан уи аԥсҭазаара аларҵәара маҷк иуадаҩхеит. Иаҭаххеит ари апроект шықәс дуӡӡак аус адулара. Иагу-иабзоу зегьы азгәаҭаны ауп уи иахьа ауааԥсыра ирбаратәы аҟаҵара шалыршахаз. Аԥсны иааҟоу зегьы ԥшӡоуп, ихаауп. Излеимаҳауа ҳәа акы ыҟам, ааҽыс иааргаз бзиоуп, дара бзиоуп, рықәгыларақәа бзиоуп, зегьы бзиоуп. Даара ибзиоуп иахьатәи амш. Ҳаибабара, ари заҟа ҳаибабо аҟара, абриаҟара бзиа ҳаибабароуп. Ҳаламыс, ҳапату, ҳчеиџьыка зегьы абра иунарбоит, абра ҳауаажәлар закәу жәбоит. Ҳаигымзааит, ҳара ҳаидгылоуп, ҳара Кавказ иаҵанакыз ауаажәлар, северный дыҟоума, южный дыҟоума, ҳара шәак иалҵыз ауаа ҳауп. Даара ибзиоуп абри афестиваль. Ҳажәларқәа еизааигәанатәуеит, ҳажәларқәа еиҳа бзиа еибабо иҟанаҵоит. Ари ус дууп, еиҿызкааз иҭабуп ҳәа расҳәауеит. Аԥсны имҩаԥысыз ас еиԥш иҟоу раԥхьатәи афестиваль аусура традициак аҳасабала ԥхьаҟа иацҵахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки астудентцәа реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон аконгресс аусуреи аԥсуа-абаза бызшәақәа рыҿиареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Шәахәаԥш аиԥылара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Муса Егзаки астудентцәеи реиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит Аԥсны иқәынхо еснагь азҿлымҳара шарҭо абаза жәлар рҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа. Ҳара, аԥсацәа, ҳазҿлымҳан есымша, иахьагьы ҳазҿлымҳауп ахҭысқәа имҩаԥысуа ҳашьцәа рҟны, абазақәа рҟны. Мацара ҳазҿлымҳауп акәым, излаҳалшо, ҳаргьы ҳрыцхраауеит, даргьы ҳацхраауеит. Ара имаҷым ауаа уа ицаны ҳашьцәа рҟны алекциақәа ирыԥхьо, имаҷым ара уантәи иааны аԥсуа университет аҟны алекциақәа ирыԥхьо. Ирҳәоит, иҟаҵатәуп, еиҿкаатәуп абазин ҭҵаара иазку ацентр. Шәааи, ҳҽазыҟаҳҵап. Иҟаҵатәуп, ибзиан иазхәыцны, хәыҷы-хәыҷла ауаа адыԥхьало, аресурсқәа адыԥхьало. Аректор дырзааҭгылеит иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаанарԥшуа аихьӡарақәа, уи аушьҭымҭацәа аӡәырҩы ҳтәыла аизҳазыӷьара иазааԥсо ракәны ишыҟоу. Дрылацәажәеит аҵариурҭа иагу-иабзоу ахырхарҭақәагьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзаки иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵариурҭа аамҭа уадаҩқәа шахнагахьоугьы акыр ишыхадоу иахьа араҟа аспециалистцәа ахьазыҟарҵо. Я счастлив быть в стенах университета, в стенах, которые пропитаны любовью к каждому студенту, я говорю, к каждому ребёнку, который приходит и в университете становится действительно специалистом. Можно описывать десятилетиями, сколько труда вы вложили для того, чтобы университет находился на таком высочайшем уровне, с очень мощной дисциплиной, и вы продолжаете нести этот флаг, флаг знания, флаг образования. Аиашьаратә ҟазшьа змаз аиԥылараҿы ирылацәажәеит аԥсуа-абаза бызшәақәа рырҿиара иадҳәалоу азҵаарақәагьы. Иазгәаҭан ишаԥҵалатәу урҭ ирызку апроектқәеи апрограммақәеи рацәаны, уи еиҵагылоу аҿар рзы ихымԥадатәины ишыҟоу. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иҟоуп аҿар, акомпиутер шәара ҳәа акәымкәа, уара ҳәа иацәажәо, акомпиутер аԥсышәала ахәыцшьа зырҵаз, убырҭ ҳабӷа рыҭатәуп. Убыс еиԥш аԥсышәала иаҳәо абаза даԥхьо Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар ҳаибазырбо, ахәышҭаара ҳзырԥхо ҳамазароуп. Сасрыҟәа икыдиԥааз аеҵәа иахькашәаз иашьцәа рыԥхеит, иахьа икыдҳԥаауа аеҵәа ҳажәлар иақәзырхо акәны иҟазароуп. Аԥсуа-абаза ҳара ҳазламаҷу ала ҳхы иқәзырхо иашан иаԥшьыжәгеит, иҭабуп, абри аҩышьаԥҟарақәа рҟынгьы маҷӡак иаҳа ҳаизааигәазтәуп, ҳазаԥҵап, иаҳагьы ҳбызшәа рҿиоит. Ҳаԥсуа бызшәа аҟны иахьа ахархәара заҳамҭоу абаза бызшәа аҟны еиқәхаз, убри еилыршәшәаны, дара рҟынтәи ҳзаагар, ҳа ҳҟынтәи абаза бызшәа иаҳа ибеиахоит, амш хаҿак ҭбаауеит. Абаза бызшәа ҳа ҳаԥхьаратәы, дара аԥсышәала иаԥхьаратәы аҭагылазаашьа ҟаҳамҵакәаны, ишакәхалакгьы маҷ-маҷ ҳаибарххалап. Убри аҟнытәи иалагазар иҟалои ҳәа гәаанагарак аҳасабала, зҵаарак аҳасабала, иҷыдоу акурсқәак, иашоуп, алексикум иаԥысуеит, ааи, аха алекциа аамҭа иҭагӡаны, изҵарц зҭаху иҽахьыгӡаны аҵара уадаҩхоит. Инаваргылан иҷыдоу курсқәак аамҭала атәума, ҳаԥхьаратә иҟаҵазар, аԥхьашьа зҵар зҭаху, ииҵартә убри абаза бызшәа. Ирацәаӡоуп аматериал, ҳара ҳтәқәа, ҳажәлар ируҭаша, ирдырша, изыԥхьаша аҿар. Убысҵәҟьа абраантәгьы убрахь. Абызшәа аҵара маншәаларак аҭазар, иахьа иаҳхахәо рацәахо иалагоит. Муса Егзакь абызшәа далацәажәо аҿар рахь ихы нарханы иҳәеит дара рнапы ишану уи аԥеиԥш. Ааԥхьара ҟаиҵеит ашәышықәсқәа рыҩныҵҟа ицәырҵуаз ауадаҩрақәа иргәылганы, ҳмилаҭ еиқәырханы иаарго рхатә бызшәа еиҳа пату ақәырҵаларц, бзиа ибаны уи ала ицәажәаларц. Аиԥылараҿы ҳтәыла иреиҳау аҵариурҭа астудентцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа ирҭон Муса Егзакь. Урҭ адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусушьа, уи имҩаԥнаго апроектқәа уҳәа ирызкын. Аконгресс апроектқәа рынагӡараҟны аҿар иарбан цхыраароу ирзыҟаҵо ҳәа астудентцәа руаӡәык лызҵаара аҭак ҟаҵо Муса Егзакь иазгәеиҭеит. Молодёжные программы, молодёжные проекты, спортивные, культурные, образовательные. Программ много. Я убеждён, что вот мы будем обязательно вовлекать вас и учитывать ваши предложения в том числе. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иара убас аԥхын Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысуаз афестиваль аҿы Аԥснынтәи аделегациа шрыдыркылаз. Ааигәа ҳаргьы ҳаҟан Абазатәыла. Минуҭк аамҭа шимамызгьы, Муса Екзеков снаидгылан, абри астудентцәа иааҳгаз хаз аԥылара шәзеиҿкаауама ҳәа анаҳҳәа, хымԥада сара сзыҟоу аҿар рзоуп ҳәа. Абарҭ иаамҭақәа убыс еихыршәшәаны ишьақәыргыланы иҟан, аха зегь акоуп, иԥшааит, иҷыдоу аамҭа ҳаԥсуа студентцәа рзыҳәан. Сара убри аҩыза агәазҳара сымоуп, шәыстудентцәа, ҳаԥсуа студентцәа рыбла сахьхыԥшыло, дара исырҭоит доуҳатә мчык, сырԥырҵыр сҭахӡам ҳәа. Аиԥылараҿы Муса Егзакь адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахьӡала Ҟарачы-Черкесск имҩаԥысуаз афестиваль «Абаза» иазкны иреиӷьу анҵамҭақәа рзы аԥсуа телехәаԥшра ажурналист Камила Кьырвалԥҳа аҳамҭа лнапаҿы илиҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Абаза материалқәа ҳәа хьӡыс измоу абызшәадыррақәа рдоктор, апрофессор Анатоли Генка ишәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Ашәҟәы аҭыжьра алыршахеит Ҟарачы-Черкесктәи рпарламент ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, амеценат Муса Егзакь ибзоурала. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын аҵарауаа, алингвистцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Уажәы ишәыдаагалоит аӡыргара аҟынтәи анҵамҭа. Абаза рматериалқәа ҳәа хьӡыс измоу ари ашәҟәы ҵакыла даҽакы иалаҩашьом. Аԥсуа-абаза ҭҵаараҿы иуникалтәу цәырҵроуп. Иара убас анаука знапы алаку аҵарауаа рзы ицхыраагӡа дууп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашәҟәы иагәылоу аматериалқәа уажәраанӡа аӡәык-ҩыџьак аҭҵааҩцәа рыда аӡәгьы имбацызт. Аҭыжьра азырхиарагьы 12 шықәса инареиҳаны иаҭаххеит. Абаза рматериалқәа аус адырулеит афилологиатә наукақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуеи Лермонтов ихьӡ зху Ставропольтәи аҭҵаарадырратә библиотека анаука ҟәша аусзуҩ Пиотр Чекалови. Ари аҭыжьымҭа ԥсҭынхоуп. Аӡра, ахашҭра ихықәгылаз ахыҵхырҭақәа ҳара ҳахь иархынҳәуеит, еиқәнархоит. Убри азы ари ашәҟәы аҭыҵра шьаҭамырӡганы, ҭҵаарадырратә баҟаны сахәаԥшуеит сара. Владислав Арӡынба иоуп аизга иагәылоу абаза фольклортә нҵамҭақәа аханатә зыла иабаз, рыԥшааразы амҩа сықәызҵаз. Галина Генка лоуп заб инапыла аҩырақәа рыхәҭак хаԥсыра баны еиқәзырхаз. Пиотр Чикалов иоуп атекстқәа атранскрипциатә ҩыра аҟынтә иахьатәи абаза ҩырахь ииазгаз, атекстологиатә усураҿы исыдгылаз. Абарҭ аусхкқәа зегьы абас еиҿаҳкаартә алшара ҳазҭаз Муса Егзеков иоуп. Абызшәадыррақәа рдоктор, апрофессор, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, афольклорист Анатоли Генка Кавказ ажәларқәа рбызшәеи ркультуреи ҭызҵаауаз иналукааша ҵарадырҩын. Иара Кавказ иқәынхо ажәларқәа рбызшәақәа 20 инареиҳаны идыруан. Аԥсуаа шырҳәо еиԥш, аџьма имԥсыша амаҵә азылаҟәуеит ҳәа, игеит ҳа ҳзыҳәан абри аҵарауаа дуқәа, Услар, Марр, Генко еиԥш иҟоу аҵарауаа, Чурсин, убыс ирацәаҩны аҵарауаа, гәык-ԥсык ала ҳкультура, ҳабызшәа, ҳҭоурых аҭҵаара иалагаз ауаа. Урҭ ирыбзоураны егьырҭ аҵарауаагьы ҳбызшәақәа рахь аинтерес дыркит. Ари абазинцәа, ашәуаа ҳәа ҳрышьҭоуп ҳара, аԥсуаа рзыҳәан мацара акәым, Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы рзыҳәаны урҭ иҟарҵаз даара ирацәаӡоуп. Ашәҟәы абаза рматериалқәа шоуп ҩ-хәҭакны. Актәи ахәҭаҿы иаарԥшуп аетнограф, аҭоурыхҭҵааҩ Анатоли Генко 1929–1933 шықәсқәа раан абазақәа рфольклор иазкны иеизигаз аматериалқәа. Аҩбатәи ахәҭа ианылеит уажәраанӡа ицәыргамыз, иеилкаамыз Анатоли Генко абаза бызшәа аҭҵааразы иеизигаз иуникалтәу аматериалқәа рыхәҭак. Иарбан ганзаалак иузызнеилакгьы, иаанарԥшуа аматериалқәа, еиднакыло аматериалқәа, аҭыжьшьа, аполиграфиатә хаҭабзиара уҳәару, иахуҳәаара узымдыруа, абасала иссирны, иҭыҵны ҳнапы иакуп иахьа «Абазинские материалы Генко» ҳәа. Убри аҟынтә ари хҭыс дууп. Иҵегь ҳаизааигәазтәуа ҳара аԥсуааи абазақәеи жәларык ҳауп, аха иҵегь ҳаизааигәазтәуа акы акәны иҟалеит абри. Ари аус иншаз акнига, Генко икнига, ԥшӡаҭа аҵыхәа иаҳҭеит иахьа, аекспертқәа шәалацәажәоит. Иамааноу ианшәҳәа асҟан рҵагьы ахә, акнига ахә шьардалагьы рҵагьы идухеит, Аллаҳ дшәзыразхеит, Анцәа дуқәа дшәзыразхеит. Ашәҟәы «Абаза рматериалқәа» атираж 500 цыра ыҟоуп. Изҭаху иаархәарц рылшоит Аԥснытәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Тҟәарчал ихыркәшахеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аҩада Кавказтәи афедералтә университети арҵаҩцәа рзы еиҿыркааз атренинг. Уи шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Ас еиԥш иҟоу атренингқәа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Урыстәыла Аҩада Кавказтәи афедералтә университети еиҿыркаауеижьҭеи хынтәуп сынтәа. Уажәы уи иалахәын Очамчыратәи, Галтәи, Тҟәарчалтәи абжьаратә школқәа рырҵаҩцәа. Иара мҩаԥысуан Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны хәымш. Ас еиԥш атренингқәа реиҿкаара Аԥснытәи арҵаҩцәа ирнаҭо маҷӡам. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети ҳареи аиқәшаҳаҭра иҳамоу инамаданы имҩаԥгоуп иахьа арҵаҩцәа рпрофессионалтә аизырҳара азыҳәан акурсқәа. Ас еиԥш аиԥыларақәа уи ихымԥадатәиуп ҳәа исыԥхьаӡоит арҵаҩы изыҳәан, избанзар иаздырҳауеит рпрофессионалтә аҩаӡара. Иахьа аихшьаала ҟаҵо арҵаҩцәа ироуеит иара иақәнаго ишымҩаԥысыз ала асертификатқәа. Атренинг иалахәыз Аԥснытәи арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан асертификатқәа, иара убасгьы иранашьан аҳамҭақәа. Иҳәатәуп атренингқәа шымҩаԥыргоз Урыстәыла Аҩада Кавказтәи афедералтә университет арҵаҩцәа дара рхыԥхьаӡараҿ иҟан адоцентцәеи апрофессорцәеи. Иааизакны атренинг рҽаладырхәт 100-ҩык Аԥснытәи арҵаҩцәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы аусура иацнаҵоит Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа 2019 захьӡу арт-пленер. Уи иалахәуп аҳәаанырцәынтәи иаази аҭыԥантәи асахьаҭыхыҩцәа. Арт-пленер еиҿыркааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, амилаҭ цәыргақәҵатә галереиа, асахьаҭыхыҩцәа жәларбжьаратәи реиҿкаара Аԥсны Арт. Уи хықәкы хадас иамоуп асахьаҭыхра ахырхарҭаҿы аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи аҟазацәа рԥышәа аимдара. Жьҭаара 18 рзы арт-пленер иалахәыз аус руан Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны. Дара рсахьақәа рҿы досу игәы иақәшәаз аҭыԥқәа аадырԥшуан. Иҟоуп аԥсабара ҭызхуаз, иҟоуп аԥшаҳәа азааигәара игылоу ахыбрақәа рҭыхра зҽалызкызгьы. Раԥхьаӡа салахәуп сара арт-пленер, даараӡа исгәаԥхоит. Аҩызцәа ҿыцқәа сырҳаит. Сара иахьа иалсхит асасааирҭа Риҵа, избан акәзар даараӡа исгәаԥхоит. Я первый раз принимаю участие в международном пленэре «Краски осени». Мне нравится очень природа Абхазии. Мне нравится, во-первых, мне нравятся очень гостеприимные люди, которые населяют эту страну. Вот. Мне интересно запечатлеть уклад жизни Абхазии. Мне нравится, чем мне понравилась эта площадь, тем, что здесь очень много людей, все люди вот сейчас отдыхают. И я хотела изобразить вот этот момент единения людей и природы. Вот. Для меня это очень интересно. Я пишу маслом на холсте. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 11 16, ҽынла 18 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 21 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.